Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa dagiti Salmo 118, versikulo 8. Nasaysaya at tiagkamang kaniyawe, ngam tiagtalek iti tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Insan Olivia, saan ka nagsakit? Masapol nga aklunam nga awanan ni nanang mo. Naitabunan. Insan Mina. Datalangan ti adda dito kampusan to, insan. Panagkunak, kasayatan o gawid tamutten tap na makainanakan. Manipod ngamin idi na imasayad day di anti. Aging ga itaan na itabon. Tsak may nakita na kainanaka iti husto. Pudno nga dadagiti gundaway ama iredop mo, idi madama ti lamay. Ngam saan nga undas ti kasjay, insan. Insan. Ulila ako nadamang. Awanan ni nanang. Di ka agsaw iti kasta, insan Olivia. Ada ak nitoy. Da kami kadananang. Saan na kaabay-bayan? Agar-aram kayo di kasinsin ni bakit ko. Saan ka di, Jerome? Wen, manong Benny. Oy, balagan ka. No panggap mo alukwan lang ti ipag ko. Itapay lang. Sarda nga mo ti agaram kan ko na. Ha? Kabailan ka nga ipal na uji taulo ko ka. Ne, manong Benny. Apay kastamot din ti bagbagayo. Kapot adyak kahit alukom lang na Olivia kasinsin ta sawak. Saan ko alukon ni Olivia, manong Benny? Ay ayatak ni Olivia. Iso nga imposible pagaramidak iti dakas. Noon yaman ti masapul mo balasang ka. Di ka agbabain nga agibagaway. Agyamanak, ninong karyo. Nakasingsingpet kayo kanya. Nasingid agagayim ka dagiti dadakkel mo. Isong nga ron ngay naladak aninong mo, idi nagbunyak ka. Ninong karyo. Kasla anak da kamatayin, da kami ti asawak. Iso ano da masapul mo, ibagamlaan, ha? Wan, ninong. No marigatan ka mangimanihar kadagiti talon anapanawan dagiti dadakkel mo, ibagamlaan kanyak. Mabalin nga agpatulong ta iti kabsat ka nga adamot latalon na. Sige, ninong. Agyamanak manan. Nulabsan ti agsarita. Saan nga agriga ti panagbiag ni Olivia akasinsin mo, nga oray no ulilan ademang. Nanang, Ado nga main dagiti talon anapanawan dagiti dadakkel na. Nalaing nga main day di kabsat ko. Napadoras na ti talon anatawid na kada lolo ken lolam. Agingga, anagatang na dagiti kaabay ti talon na. Iso nga ita, nalawa ti talon da. amok da ita, nanang. Iso nga rod asay-saya atak ti makilangan ka ni Insan Olivia. Adayo masirib ka ngam iti kasinsin mo. Nakapo iti ulo ni Olivia. Saan kit deng? Wanmat nanang. Kanayon nga rod ako tit idin no exam. Sana kas kanya kakanayon nga daki ti tap. Kas na maawatak ti panagisem yu, nanang. Mina, anak. Masapol a mairanod tamet kadagiti napanawan dagiti dadakkel ni Olivia. Rumbang laong nanang. Iso nga rod akas kinunakon itay. Saysaya atak ti makilangan ka ni Insan Olivia. Tapno mairano dak iti anyaman nga adakan kwa na. Agpakada ako, Olivia. Saan aron ba nga marabyanak unay dito balayo? Tani,
Agmay sakan dito eh. Jerome, Ang mga nun niya pa iti makuna dagiti ka aruba. Jaket asasawon da kan tukit di. agyamanak kan ka, Jerome. Ngam na siya klamay sa. Awan anyaman na kanyak ti kadam dito eh. Si bibiyag pa'y day dinanang ko. Masansanan asarungkaran na. Ang sa bali itanti sitwasyon. Awanan day dinanang mo. Ang mga sa bali pa iti kuno ang dagiti ka arubam. Isong agpakada akon. Alang nga ron, aganad ka, Jerome. Kat agyamanak iti panangan-andingay mo kanya. Masigurado kang agbalin at ubang day di Jerome iti plano, Mina. Napanunot ko matanday ta, Benny. Ngam di kagdanag. Siyak ti makam mo. Anya taramidam. Nakapoy ti utot ti kasinsin ko. Nalakalaang nga i-brainwash. Maipapan ka ni Jerome. Siyak ti makam mo. Kasayatan siguro narugyam itan ti plano, Mina. Sakbay ang maladaw ti amin. Talaga, kasta ti aramidak, Benny. Aping inawis nak dito eh, insan mina. Amom insan. Jakla ko man kayat nga ibagakan ka dahito anaduktalak. Ngam, masapol ang maamwam. Anya day ta, insan. Amok nga agayan ayat kayon ka ni Jerome. Ngam, ibagakan ka insan. Gulguliban na ka. Nakita nga da sa bali akakibkibin na babae. Anya? Kasi tinakunak. Diyak ko man kaya't nga ibagakan ka tinaduktalak. Nga masapol ngamin amaamuam. Agyaman ang insan. Ngam saan kami nga agayan ayat kini Jerome. Kasta ka di? Kunaklakit din o da relasyon nyo. Awan pa'y insan. Agar-aram pa'y laang kanyak ni Jerome. Kasta gayam. Pasensya kan insan. No imbagakan ka tinakitak. Diyak ngamin kaya't amasakitan ka. Agyaman nakiti pa nang isakit mo kanyak, insan mina. Bigbigak day to'y adakkel nga utang ko animbag anakam. Suportaram ti anak ko iti panggap na, ah. Wen, nanang. Di kay kadagdanag. Jack baybayan ni Mina. Nasayaat. Ure di ta amadla makasubot ka. Gapo iti panangisaldam iti tawid ko at talon at di mo sinaka. Ni nanang mit. Ipalagip naman. Ay, Imbagak natin kada kayo. Naluko ak iti panag-abroad ko kuma. Iso adya ko nasa katitalon anatawid yo. Ang nasana ka naluko. Sigurado ananamay ko man ti biyagyo ita. Tapaw-pawitan kayo langan ka ni Mina iti dolyar. ngala. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Ti importante, may ranod tayo kadagiti sanikwa. Anapanawan dagiti dadakkel ni Olivia. Daytoy ko man ti maudi apan ang sarungkar mo kanyak, Jerome. Apa yan, Olivia? Di kan kaya't amakita pa'y. Isa pa nga asim. Tamaudi ko man daytoy apan ang sarungkar mo kanyak. Anya tinaramid ko, di mo nagustuhan. Ibagam ko makanya. Mabalin ka di, Jerome. Aramidam latan no anya ti kayat ko. Di na kun sarungkaran pa'y kunakmat. Di kan kayat amakita pa'y. Di kan agpakpakita pa'y kanyak. May katluitan nga daw sana rumrumor iti balay na ti kasinsin mo. Wan nga rod. Isamapan ko man sa rungkaran. Amang ano dakas mo tan tinapasamak kan kwa na. Oh, di kad nasayat. Noadanda ka sa napasamak kan kuan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Noadada ka sa napasamak iti kasinsin mo. Awanan ti sabali apapanan ti amin asa ni kuana. No saan ada kayo kaninanang mo? Ha? Wan tada kayo langan ti kabagyan na dito. Sana ya? Iso ada kayo kaninanang mo taagtagi kwa iti amin asa ni kuana. Anyat mapaspasamak kan kaaya, insan. Apay asaan ka arumrumor di balayo. Awan metla ti papanak insan. Iso nga daaklatan dito'y balay. Ngam insan, saan ang mabaling nga agpulkok kalatan di balayo. May mayat metla ang nurumrumor ka tapno saan ka nga aglidliday ditoy. Insan, Kayat mo ta kuyugan ka nga agpasyar. Uray sa dino ti kayat mo papanan. Kuyugan ka. saanan insan. Diyak kayat. Ti kayat ko. Agtali na edak laang dito'y balay. Anya,
Ang kasanon dagiti sani ko ana panawan dagiti dadakkel mo. Titalon nyo. Tsaka mo. No, kayat mo. Siyak pa'y lang ti makam mo. No talaga adi mo masango, insan. Sige, insan. Makamo ka pa'y laang. Basta kayat ko ti agtalinaad laang dito'y balay. Diyak ka muna niya ti basol ko, Tata Karyo. Basta ti kayat ni Olivia. Diyak kung sarungkaran pa'y. Kinuna madina kamat pinaay iti panagaram mo kenkwana. Saan ka day? Awan matikas tanging bagana. Basta na kunana. Di na kun kaya ta makita. Nay, apay nga tangay. Mas dawak nga rod, Tata. Awan mati mo kabasol ko kani Olivia. Isa mas dawak itikas dyan na ibagana. Jerome, Barawk, saan ka kumasumukaw? Amumot noon niya ti sitwasyon ni Olivia. Kaasimait. Tata Karyo. Datayo ang mangisaksakit kenkwana. Ti kang runa na mangandingay kenkwana ita. Iso asaan tayo kumaabaybayan ni Olivia. Nanang, para kada kayo. Nay, nagapuan na iti akwarta, anak ko. Sa dino pa'y kuma. Nagtaod iti talon da Olivia. Anyat kayat mo asawan. Gaputa siyak ti mga asikaso iti talon. Siyak ti pagremitan dagiti agtaltalon iti sapulda. Iso akukwak ti amin a mapastrakan. Ammo ka din ni Olivia daytoy. Anya kayo lakit din ayan, nanang. Awatan nyo latan dayto ititad ko. Saanan anaskan ama amon pa ni Olivia? Tadi nang tumutla mo ter aramidan na. Iso amanipod ita. Datayon ti agnumar iti amin a mapastrakan dagiti sanikwa da Olivia. Dagulit kamutan niya. Apay nga da ka man. Kaguran ako no kaguranak. Ngam awan ti amok arason. Tapno madayuakan ka, Olivia. Pumanaw kan! Jack amo. Doon niya talaga ti ginura kanyak ni Olivia. Ang amusto ti kunan ni Tata Karyo. Di rin ba nga sumuko aklatan. Jack mabali na baybayan ni Olivia. Insan, adto iti abastom ne. Sanga kaban abagas. Agyaman nak, insan. Nagpalengke akmutan iti ilutom asidaan. Adan ije refyo. Agyaman nak, insan Mina. Ikan ka kumay ti kwartam. Dandani nga min awan ti mapaspastrak ti talon. Isa pasensya ka pa'y laang Awan anyaman na, insan. Ti importante, saan ang mabaybay ang dagiti trabahador? Ay, uwan insan. Di ka madanagan. Siyak ti makaam mo kadakwada. Mina, inino to na matartarimaan ti balay tayo. Uwan dumakkel ti balay tayo. Anya nga iti ibagbaga dagiti agtaltalon iti dagada Olivia. Anya kumangay ti bagada. Awan Diyak mo't ida sasauran. Patas ti maalala da abingay da. No daduma. Naynayunak pa'y ket iti para kadakwada. Tapno agtalinaad kanyak ti kinapudno da. Talaga nasirip kami na. Bilibakin ka, bakit? Kung aktumot namin, adayo ang nalalaingak nam ni Olivia. Nalakala ang ayakar ti alipuspos da diya kasinsin ko. Gaputa bub da diyan. Saan da ita? Mainayon pa iti panagladladingit na. Gapu iti kinaulilanan ademang. Da kamin amismo ti makisarsaritaken ka. Tamadlaw mi asabalin ti mapaspasamak palasang ka. Ninong Karyo. Nakakaasi ka. Idinto tadaikit mo kanti kasinsin mo animina. Isuda ta agnumnumar iti mapaspastrak ti talon niya. Pudno amin ti bagbaga ni Tata Karyo, Olivia. Binaybay amot ngamin ng dagiti sanikwa na panawan dagiti dadakkel mo. Di ka pa yun rumrumwar dito balayaw balasang ka. Iso adi mo amon no anya ti mapaspasamak. Ngam ko na ni insan Mina. Anak kapsot ti mapaspastrak ti talon. Sana pudno ti imbagakan ka ti kasinsin mo. Kat nakarkaron nga awan kinapudno ti imbaganakan ka. Nga addan ka ayan-ayat ko. Anya? Namuha kon ti amin, Olivia. Pinardayan ak ti kasinsin mo. Iso aginura nak. Awan ti kinapudno na jay.
Patsen na kami kuma, Olivia. Ket agtignay kan, sakbay amaladaw ti amin. Anya ti ko na mga ibagam kanyak, insan? Manipod ita. Siya kunti mangimanihar iti talon. Kan amin asa ni Kwame insan. Ha? Ne, kalat sa dayta insan Olivia. Apa yun? Gaputan na mo akong ti panangan lilaw mo kanyak, insan Mina. Ne, anya ka din dayta nga ibagbagam insan. Tultulungan ka lang arudan. Pagduaduan nakpay gayam. Di kan aglibak, insan. Naammo akong ti amin kunakmat. Agraman ti panang pardayam kin ni Jerome tapno guraak. Ha? Anyan, insan. Nagtalakakan ka. Gaputag kabagyan ta. Ngam nakarkaro pa'y gayam ti aramid mo ngam iti sabali. Naimbag pa'y dagiti jakap kapin ano. Taamudak nga isakit. Kaskin ni Jerome a pinardayam iti imatang ko. Kat di mo mailibak ti amin insan. Gapot na amok a napatarimaan yun ti balayo. Gapo iti mapaspastrek ti talon mi ako nam idi nga awan ti matmat gadan na. Insan. Anya kayo matan? Ayam sana bali. Mapakawan kayo gapo ta addabutan ko iti Diyos. Iso na lang. Tadyak amo no maisublik pa iti panagtalak ko kada kayo. Nang runakan ka, insan Mina. Awan tinasaya at nga ibunga ti panangalilaw iti sabali a tao, no di kat pagtaudan la dayta ti panakadadaal ti panagtalak iti maysa kan maysa. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dala kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami ti inkay parang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.